haino hai chini kokti bini koktama joto lamsoko koktama rongkha longtrai beli dolai tripura 48 koram sorabai khobjak koiram kamini bukhok sosimta tripura watini jorao nogo achugui tongmani phiaba nog ganani sejena buphango pherang kogui mabai bukhok sosimta tripura ni sago pherang bipini charmai dabu belaikeno sosimta tripura sak hamia ungjak phiaba obono khnaui 48 koram sorani maya ganang kha ganang tiprasa luko hodani bwskango tongui samung tangui tongnai MLA borong ganang poldangsu bo bukhok sosimta tripura pherang kokjamono khnaui bo thangi naikha bukhok sosimtani nukhungo phiaba logi logino bo mono sak hamnokni ambulance naharui bono sak hamnogo rohorjakha bukhok sosimta tripura no phiaba 48 koram sorani maya ganang kha ganang luko hodani samung tangnai MLA borong ganang poldangsu bo salbrum brumno lukoni chugya lukoni hamya ngui tongmani jorao lukoni bwskango thangi bwsamani mangpili uram no kawi tongo phiaba omo hai khlai joto MLA rok sak hamya sak nugya sak saya nukhung chugya ngui tongman jorao thangui basanai khob borok kom phiaba nujagui tongo tabsa jortui 48 koram sorani MLA luko hoda chugya nugya siya ngui tongman jorao nukhung saya ngui tongman jorao omo haikhe salbrum no bo nukhungo bwsawi tongoyo luko hodani bwskango phiaba bukhok sosimta tripura songni kaming amsai rok belai khino bolong belai khino lama saya bono jagao malkhung rok thangui manya lukurok omo haikhe salbrum burum no tongui ma tongo pahar amsaini tiprasa lukurok hingke lama kwrui tei kwrui nok kwrui omo haikino chana mai kwrui tongna nok kwrui khelai tonglai ma tongjabayo phiaba poja rujuwi tabukbo bikhon gandri rujuma haikino borok muni sorongno rujuwi tabukbo sak hamnog rok tlanglai ma tongkho phiaba bufurungno tai tiprasaroni lama bufurungno tai tiprasaroni tongthok bufurungno tiprasaroni tai hukumu tai mukumu bufurungno tiprasaroni manthai soktai bufurjani mano sabojani rino phiaba tabukbo mungsa manya tiprasarok omo haikino sak hamya ngui tongmon jorao nukhung chugya ngui tongmon jorao lukoni hodani chubachu mani tongmano lamani chubachu kwrui nokni chubachu kwrui chamungni chubachu kwrui omo haikino nukjagui tongo salbrum burum tiprasa kaming amsani lukurokni MLA montri minister ngnani phuru hingke jotono kaming rogo thangui kok kwtui khok kwtui sawinai lukurokno kha tongthok riwi boat gyasi kongsa bai ririwo phiaba boat ririwi kwplai ngui thangmani yagulo hingke o lukurokno thangui khok kwtui kok kwtui yasi kongsani mari oborokno pogui thangbayo oboni bagino tabukbo tiprasa kaming amsairokni lama huma tui tuima abo hairok kaham wngya omo hairok manthai manya ngui tabukbo mai poja haikhe phigongo rujuwi sak hamnog rogo tlanglai ma tongkho ADC amsani tiprasa kaming amsani lukurok phiaba omo haikhe salbrum burum no da tongsinai tiprasa rok tai lama kaham phlai khai pis phlai khai tai ma thanglakda naitongne chini kok tibini mangphiliro o lamani jungjalok ama ongoitone hospital ma thanglai nokor kok jagoi bakle kami duita detta duitani watiyo nokoreni sedana bohan khangja druk sabai nokor kok khang gawa nokor kok jana nin takalai ani basa baparai ma koirampara posim jametsra kok jana bung khata ma susmita rani tripura bor thamani kok jai tongna bor nogose nokin bisino tongmani koitar gong na koitari koitar gong na koitaro go prai detta duitaro kasuk dia ko dettarong no সম্ভাবনা তো nei o kokkhana go je 48 koram sorani MLA bo phai sokpai ka ban nai pheka hene bo phare pheka bo 이 어사드 문 몰라 그니 사 꼴당수 뭐 파이 내피자 no ta bo hospital thanan bai sakha bolai tak saka munu tilang di sagar